Kaya daghang kaayog sagbot. Hi guys! Today naguna mi diri sa Amoa. So, muni ang among gigunahan. So, muni ang among gunahon, daghang kaayong sagbot. So, muni siya ang manihan. Muni siya ang manihan. Daghang kasyang sagbot. So, among gunahan, ubay-ubay jud. Nangibot sa mga hugaw. Nangibot sa sagbot. Itong ibot. Nangibot ang mga dahon. Aminda taning tanuman ah. Ako din tanuman di ay.